Chi teˇ hkui caˉ leh shaˍ g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ yuˬ a le. Hk'e te leh shaˍ g'uˇ htaˇ jehˇ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve tcuh yaˇ liꞈ hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha hpu g'a ve, chehˇ ve, biˇ ve, baˆtiˆsaˬ g'a ve, tawˇ yaw ve leh hk'aˬ hk'e te leh sheh k'ai ve le, laꞈ shawnˍ maˇ k'oˆ teˇ geh coˇ caˇ leh dawˇ nyi chehˇ ve leh awˬ hk'aˇ ca nyi lo k'o, tcuh yaˇ liꞈ nyi htaˇ ka naˉ uiˍ 1 leh 12 awˬ hk'aw lo lehˬ chi, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ leh Saˍmaˍriˆ teˇ tawn ceh ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai leh tcuh yaˇ hk'oˆ sheh k'ai leh hpehꞈ la ve awˬ lawn leh tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 13 g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, chaw hk'aˬ lo le awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ k'ai leh co laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ k'ai leh ceuˇ caˬ kaꞈ awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve, co awˬ ha mawˬ ve teˇ k'o Gaˍlaˍtiˆ, Kawˇlawˇsehˇ, Eˇfeˇsuꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ, Hpiˇliˇpiˆ, Teˇsaˍlawˇniˆ leh Roˉmaꞈ oˇ kaꞈ ceh le. Oˇ hk'e te awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai leh awˬ moˍ laiˉ moˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai leh ceuˇ caˬ maˇ maˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn bvuhꞈ ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi leh hk'a dehꞈ chi sehˉ te laˇ k'o, ka naˉ uiˍ 1 leh 12, ka naˉ uiˍ 13 leh 28 hk'e ceh awˬ hk'aˇ te laˇ ve mehˍ, hk'aˬ hk'e g'a piˇ mehˍ. Leh g'a shiˍ ve ka naˉ uiˍ 13 leh 20 maˇ k'oˆ 19 awˬ hk'aw ceh la tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te ve chi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'ai ve shehˆ pawˆ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ 20 taˍ k'ai ve k'o g'uˇ suhˍ k'oˆ leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ shu yuˬ leh shu mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ ngaˬ nyi k'ai peuˬ maˇ heˆ laˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve, tuꞈ hkanˍ ve, haˍ g'awˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh chehˇ leh sheh k'ai leh tawˇ yaw piˇ chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ chehˇ ve, shehˆ g'aˇ teˇ to teˇ geh teˇ geh teˇ geh kanˉ te ve mehˍ. K'ai na taˍ sheˍ chaw kaꞈ kaꞈ ponˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ peꞈ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ co-e, Yaˇ hpu G'uiˬsha awˬ co-e, nyiˇ hk'awꞈ htaˇ leh chi beuꞈ awˬ ha hpu awˬ co-e maˇ cawˬ mehˍ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Chi maˍ ve maˇ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ teˇ geh te chehˇ ve mehˍ, chi g'a na g'a ve. Leuˉ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ k'awꞈ ca hpeuꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, aˉ nyi teˇ pawˆ k'ai ve le, awˬ hk'aˇ ca gaˇ k'o tcuh yaˇ liꞈ maˍ gaˇ ve chaw maˇ k'oˆ, chi hk'e ceh te kaꞈ hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 20 maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ shehˆ lawn ceh hpehꞈ ve. Pentecost k'oˆ ve awˬ nyi chi teˇ maˬ k'oˆ leh le, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ laˇ. Pentecost awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la, ka naˉ uiˍ teˇ maˬ ceh mehˍ hk'e te hpehꞈ k'o le, awˬ hk'aˇ lonˉ ceh maˍ gaˇ k'o le. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Pentecost htaˇ hk'aˬ htaˇ le, ka naˉ uiˍ nyiˇ. Leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ taˍ k'o lo Pentecost hk'awꞈ nawˉ htaˇ ka naˉ uiˍ shehˆ tehꞈ 20 chi hk'e kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ nyi chi ceh yaˇ le, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ nyi chi htaˇ leh hk'awꞈ nawˉ htaˇ chi hk'e te laˇ kaꞈ, tcuh yaˇ liꞈ chi htaꞈ nyi g'a jaˇ ve mehˍ. Awˬ hk'aˇ lonˉ le, ngaˬ cawˬ kaꞈ laˬ k'o nawˉ hkiˉ awˬ hk'aˆ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, oˇ yaꞈ k'awꞈ k'aˉ taˍ cawˬ kaꞈ lo le. Leh nawˉ hkiˉ awˬ chehˇ htaˇ, leh nawˉ hkiˉ awˬ k'awꞈ e hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'e le shehˆ yaˇ hk'e ceh kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Oˇ hk'e ceh kaꞈ tcuh yaˇ liꞈ nyi hpehꞈ ve nyi, ka naˉ uiˍ teˇ k'o awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ maˇ hpehꞈ la htaˇ hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ law aꞈ k'awˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ, law aꞈ oˇ taˇ k'awꞈ nyi taˇ k'ai. Leh nyiˇ law chehˇ htaˇ hpehꞈ la htaˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ ha hpu yaꞈ la ve, leh yaꞈ la hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh awˬ lawn hk'a peu-eˬ chi hk'e kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ hk'aˇ lonˉ chi htaꞈ nyi leh k'o kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi g'a ve cawˬ ve nyi le. Awˬ hk'aw lo htaˇ Pentecost htaˇ k'o Liꞈ hpu awˬ peꞈ k'oˆ a ve awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ, Yoˇhanˬ maˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tawˇ yaw maˇ jaˇ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ naꞈ awˬ ha hpu lawˬ k'oˆ a ve, chi g'a g'a fuiˍ g'a ve le. Chi htaꞈ ca nyi k'o laiˉ taw yoˬ. Nyi le, ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ feuˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ ve ceh. Chi Pentecost g'uˇ suhˍ htaˇ ca nyi k'o le, oˇ hk'e Liꞈ hpu awˬ peꞈ taˍ g'aw leh oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve tehꞈ awˬ hk'aˇ ceh ca leh awˬ hk'aˇ lonˉ k'oˆ laˇ ve le. Chi k'o laiˉ g'aˇ maˍ gaˇ ve awˬ hk'aˇ ca k'o, chi teˇ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ haˆ k'ai leh g'uˇ suhˍ hpawˇ leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nyi a laˇ sheˍ le. Pentecost htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ leh haˆ k'ai ve le. Pentecost hpehꞈ la htaˇ hk'aˬ hk'e le? Le, hpehꞈ la htaˇ lehˬ awˬ ha hpu yaꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ Pentecost awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu laˬ ve aˉ nyi nyi k'ai peuˬ le. Tcuh yaˇ hui maˇ k'oˆ, yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, awˬ ha hpu g'a ve, leh awˬ ha hpu g'a ve awˬ hk'aw lo tawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ yaw ve, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo leh tawˇ yaw ve chi teˇ g'aˇ yaw laˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve leh awˬ lawn yaw chehˇ ve awˬ hk'aw ca caꞈ nyi htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˉ te chehˇ ve bon uiˍ kanˇ paˆ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, awˬ heˆ awˬ ha kaꞈ leh aˉ htoꞈ kaꞈ laiˉ ceuˬ chaw naˬ kaꞈ na-e leh ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ka naˉ uiˍ nyiˇ hk'aw ceh hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o, chi pa taw oˇ teˇ maˬ k'awꞈ chaꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui kaꞈ na nyi cawˇ ve, awˬ ha hpu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e te g'a nyi mawˬ le. Awˬ ha hpu chehˇ ve, sheh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ meh tawˇ yaw ve, te ve, dawˇ ve hk'aˬ hk'e le. Hk'a dehꞈ nyi mawˬ piˇ mehˍ. Chi teˇ pawˆ laˇ ngaˬ henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ mehˍ. Chi pa taw hk'e te leh k'o, ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh Awˬ ha hpu uˉ peunˍ chehˇ ve sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ jaˇ ve awˬ lawn chi a, Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ uiˍ 5, ka naˉ 21, 22 k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'aˬ hk'e le, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ-oˬ mehˍ. Oˇ ve hk'aˬ hk'e te leh hk'a biˇ cawˬ tuˬ ngaˬ hui g'a tuˇ caˇ ve mehˍ le. Nyi a taꞈ sheˍ chaw hk'aw lo k'oˆ a ve, Yoˇhanˬ lehˬ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le Yeˍsuˆ k'oˆ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, oˇ teˇ nyi hpehꞈ la ve chi, oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e te laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, chi miˬguiˬ awˬ ha le. Ka naˉ uiˍ 2 awˬ hk'aw lo ceh, chaw kaˬ lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ awˬ hk'aw lo le tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve chi chaw g'a kaˇ peuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. Chaw kaˬ lo te laˇ ve chi 15 ceuˬ laˇ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve ca g'aw nyi k'o, Laˇ huˍ ve hk'awꞈ maˇ cawˬ naˍ maˇ sheˍ, hk'a shuˍ 15 maˬ tawˆ la cawˇ ve. Tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la ve chaw kaꞈ oˇ teˇ nyi pa taw le Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ pa taw g'a kaˇ k'ai ve. Cawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hkawˇ kaꞈ Aˍraˍbaˍ, Liˇbiˍ hkawˇ kaꞈ Hkriꞈ hkawˇ kaꞈ nyi, Aˍhkaˍyaˍ, Roˉmaꞈ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ k'ai ve, oˇ hkawˇ g'a kaˇ ve. Chi pa taw oˇ teˇ nyi ceh, Awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ tawˇ hkawˇ yaw tawˆ leh g'a kaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo 15 chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve yaˇ. Chi g'a mawˬ ve le. Chi pa taw chaw kaˬ lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve, nyi a taꞈ sheˍ hk'e k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Peˍteˍhkoˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ k'awꞈ nyi k'o le, oˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ hpehꞈ k'o yaꞈ shu ve k'awꞈ loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ. Le ngaˬ haˆ k'ai ve hk'aw lo le chi a, Peˍteˍhkoˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ lehˬ, chi a Pawˇluꞈ kanˉ te ve g'aˇ hteꞈ maˇ la ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yaꞈ shu awˬ ha kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ leh le, chi kaꞈ k'awꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ ve, haˆ k'ai le. Peˍteˍhkoˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'o le, chi kaꞈ awˬ hk'aˇ lonˉ yaꞈ shawˉ ve hk'a shuˍ yehˇ hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ teˇ maˬ nyi ve awˬ hk'aw lo le hk'e te leh hpehꞈ la ve, chi teˇ hkui teˇ hkui nyi laˇ sheˍ. Oˇ Peˍteˍhkoˍ a caˉ daꞈ leh hk'awꞈ nawˉ htaˇ hpehꞈ la ve tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ liꞈ hpu hk'aw laiˉ maˬ cawˬ ve chi kaꞈ, awˬ yanˇ cawˬ k'o ca nyi hpfuhˆ cawˇ ve mehˍ. Baˆtiˆsaˬ piˇ ve, chaw hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngeuˍ pfuhˍ ve maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve mehˍ. Awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ ve, ngeuˍ pfuhˍ a laˇ ve ceˇ hk'aˬ hk'e te g'a gaˇ ve le. Leh peꞈ laˇ ve k'oˆ ve haꞈ yuˬ g'a ve chi kaꞈ tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve. Chi a laiˉ maˬ chi hk'e te laˇ k'o nyi a sheˍ, choˬ kaꞈ ngaˇ le Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve kaꞈ k'oˆ a, liꞈ hpu ca nyi laiˉ taw le. Leh Awˬ ha hpu chi teˇ g'aˇ hk'oˆ awˬ moˍ hk'oˆ chehˇ a ve kaꞈ k'oˆ a, chehˇ ve chi kaꞈ chaw hk'aw lo nyiˇ shehˆ maˬ k'awꞈ cawˬ ve, filled k'oˆ le, chi filled kaˇ laˇ hkawˇ k'o filled k'oˆ k'o chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngeuˍ keu piˇ ve chaw kawˆ hk'aw k'o biˇ la tuˬ le, filled leh hk'a biˇ. Maˇ heˆ leh k'o teˇ kaꞈ maˬ k'awꞈ cawˇ ve full k'oˆ le, full, biˇ oˬ k'oˆ gaˇ ve chaw hk'a zuhˆ full. Kaˇ laˇ hkawˇ teˇ maˬ yaw le. Filled, iˉ kaˆ biˇ ve le, hk'e keu ve htaˇ biˇ la ve mehˍ filled. Hk'e leh biˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o chi teˇ maˬ k'o full k'oˆ leh k'o biˇ awˬ pon hk'a zuhˆ k'oˆ gaˇ ve, biˇ jaˇ. Chi pa taw Laˇ huˍ hkawˇ k'o biˇ ve teˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ shu hkawˇ k'o nyiˇ maˬ cawˬ ve le. Chaw kaˬ lo hk'a le, bawehˇ yehˬ chi teˇ maˬ k'o hk'a le, filled, filled k'oˆ leh hk'a mui ve hk'a biˇ chehˇ leh k'o filled k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ baˬ hpawˇ k'awꞈ chehˇ leh cawˬ nyi htaˇ chaw loꞈ ve maˇ gaˬ awˬ lawn hk'aˬ hk'e le chaw le, chaw hk'a zuhˆ biˇ jaˇ k'oˆ gaˇ chaw meuˇ meuˇ keu maˇ cawˬ. Chi tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ yaꞈ hk'aˇ, nehˉ ve shu hkawˇ ca nyi k'o le nyiˇ maˬ hk'e te yaˇ laˇ ve, chi kaꞈ g'a chaꞈ nyi cawˇ ve le. Awˬ ha hpu yaꞈ la ve chehˇ ve biˇ ve leh baˆtiˆsaˬ piˇ ve aˉ nyi kaꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ k'a peuˬ leh tawˇ hkawˇ yaw ve chi beuꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Tcuh yaˇ liꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve hk'e chi beuꞈ kaꞈ hpehꞈ la g'a laˇ, laiˉ kaꞈ na la yiꞈ na chehˇ ve. Leh ngaˬ hui chi hk'e ve aꞈ ca nyi k'o chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve chi ciˉ maˇ hawˍ daꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ htaˇ hpehꞈ la ve hk'e chi beuꞈ g'a hpehꞈ la k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nehˉ g'uˇ k'o iˉ kaˆ tuˬ meuˬ k'o chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh yaˇ hui htaꞈ k'oˆ leh law leh Awˬ ha hpu yaꞈ la ve awˬ hinˉ awˬ ha hk'a biˇ teˇ pawˆ teˇ te maˍ ve leh teˇ pawˆ le le hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Nehˉ chi hk'e te na g'a ve mehˍ. Chi pa taw tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ oˇ hk'e le maˇ k'awꞈ laˬ-oˬ mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ aˬ miˍ nyiˇ pawˆ maˇ laˬ-oˬ mehˍ. Teˇ pawˆ ceh teˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nyi iˉ kaˆ tuˬ meuˬ leh liꞈ hpu hteˇ yehˇ leh, liꞈ hpu k'oˆ ve hk'e le hk'a suh k'ai ve. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ k'o Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'o Awˬ ha hpu g'a ve yoˬ. Hkanˍ yuˬ k'o baˆtiˆsaˬ kaꞈ Awˬ ha hpu g'a ve yoˬ. Hkanˍ yuˬ k'o co ha htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ hk'aw lo g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ sheh k'ai tcuh leh, g'aˇ hteꞈ yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve chi htaꞈ biˇ la ve k'oˆ mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ maˇ biˇ la mehˍ. Awˬ ha hpu g'a chehˇ ve ceh, yaꞈ hk'aˇ biˇ la ve chi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nehˉ yawˇ a loˍ hk'aˇ suh k'ai g'aˇ hteꞈ yawˇ maˍ laˇ hk'aˇ suh k'ai htaˇ biˇ la ve yoˬ. Chi g'a na g'a ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi laˇ sheˍ le ngaˬ hui tawˇ hkawˇ yaˇ ve laiˉ maˬ cawˬ ve a, Liꞈ hpu ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ le, biˇ ve ngeuˍ pfuhˍ ve kaꞈ k'oˆ a ve le nyi a sheˍ. Ka naˉ uiˍ nyi 17, G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve. Tawˇ hkawˇ ceh le ngeuˍ pfuhˍ. Ngeuˍ pfuhˍ chi kawˆ lonˉ k'aw te ngeuˍ baˬ ve le, ngeuˍ pfuhˍ piˇ tuˬ chi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ ve ceh. 10:45 chi hk'aw lo ngeuˍ pfuhˍ k'awꞈ k'oˆ a ve nyi a. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui hk'oˆ kaꞈ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve, chi tawˇ hkawˇ ceh na mehˍ yaꞈ shu biˇ ve chehˇ ve le. Leh chi hk'aw lo ngeuˍ pfuhˍ ve k'awꞈ k'oˆ a ve, neˇ tawˇ hkawˇ k'awꞈ yehˇ laˇ ve chi awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'awꞈ k'oˆ a ve, laiˉ kaꞈ chi hk'aw lo teˇ nyi maˬ nyi laˇ sheˍ le haꞈ yuˬ ve nyi. Tcuh yaˇ hiˉ 14, Saˍmaˍriˆ chaw hui tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hui g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ lehˬ oˇ kaˬ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Haꞈ yuˬ ve k'oˆ a ve le. Chaw kaꞈ haꞈ yuˬ ve tawˇ hkawˇ chi yehˇ ve hk'aw lo awˬ ha hpu kaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ le k'oˆ g'a mawˬ ve le. Nyi taꞈ ka naˉ hiˉ 15, yawˇ huiˉ maˬ oˇ kaˬ lo gaˬ la htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu a le g'a tuˬ, chaw kaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ le, yawˇ hui awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ ve. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ tawˆ la ve mehˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ chi beuꞈ yehˇ ve hk'aˬ hk'e le awˬ ha hpu g'a mehˍ nehˬ bon lawˬ k'awꞈ nawˉ g'a ve laˇ. Chaw tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve laiˉ kaꞈ bon lawˬ leh laꞈ sheh taˍ k'awꞈ nawˉ kaꞈ g'a ve kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ mehˍ. Yaꞈ shu 19 tcuh yaˇ Pawˇluꞈ oˇ Yoˇhanˬ ve tcuh yaˇ 12 g'aˇ awˬ ha hpu lo maˇ kaˇ jaw mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ mehˍ iˉ kaˆ tuˬ beuꞈ hk'aw naˉ laꞈ sheh taˍ bon lawˬ htaˇ awˬ ha hpu g'a ve, leh chaw kaꞈ bon lawˬ htaˇ awˬ ha hpu g'a ve. Nyi a taˍ sheˍ, chaw chi teˇ g'uiˬ mehˍ oˇ htaˇ mehˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve mehˍ yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu g'a-oˬ laˇ. Oˇ htaˇ teˇ co g'a-oˬ laˇ. Maˇ g'a sheˍ ve g'a mawˬ ve mehˍ. Tcuh yaˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh yonˍ leh kaꞈ shehˆ hk'awꞈ g'aꞈ yuˬ kaꞈ awˬ ha hpu maˇ laˬ sheˍ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ taˆ taˆ te maˍ piˇ ve awˬ hiˉ awˬ ha te leh oˇ htaˇ teˇ co htaˇ hk'a dehꞈ te maˍ ve, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o awˬ ha hpu g'a tuˬ k'oˆ leh, laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chaw kaꞈ lo yoˬ. Chi pa taw g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ k'awꞈ naˉ kaꞈ teˇ teˇ awˬ hiˉ awˬ ha tawˆ la ve oˇ htaˇ te tcuh laˇ ve mehˍ. Nyi a laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ g'a yaꞈ la sheˍ. Yawˇ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve ceh tiˉ. Yaꞈ shu ve Yoˇhanˬ ka naˉ 19 a shu awˬ meh hkanˍ yuˬ le. Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ ceh piˇ ve, chi teˇ hkui Yeˍsuˆ awˬ meh hkanˍ yuˬ mehˆ laˇ, yaꞈ hk'aˇ g'a-oˬ laˇ. Maˇ g'a sheˍ. Oˇ hk'e sheˍ ve mehˍ. Nyi 19 k'o Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bon lawˬ htaˇ laˬ ve. Hk'e k'o tcuh yaˇ liꞈ nyi k'o chi awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ piˇ ve g'a ve chehˇ ve chi teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ hk'e te hpeuꞈ maˍ piˇ ve mehˍ. Oˇ ve ceh hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ chi hk'e maˇ k'awꞈ mawˬ liꞈ hpu hk'aw lo. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw ceh hk'e te ve awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu g'a ve chi hk'a dehꞈ te hpeuꞈ maˍ piˇ ve. Nyi ka naˉ uiˍ hiˉ 17, oˇ htaˇ tcuh yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ yawˇ hui awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh, yawˇ hui daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu g'a ve. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ k'o aˉ yaˇ cawˬ k'o, oˇ kanˇ paˆ cawˬ k'o hk'e teˇ te tcuh paˍ laꞈ sheh cawˬ ve le. Ngaˬ k'o teh jaˇ le, oˇ k'o mvuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ na sheh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ teh jaˇ le oˇ htaˇ. Te jaˇ ve mehˍ. Oˇ hpu hpu hk'ai k'o laꞈ sheh taˍ k'o g'uˇ suhˍ te jaˇ ve, g'uˇ suhˍ keu tcuhˉ teh la le. Ca te maˇ heˆ ve yoˬ. Maˇ ca paˍ ve puiˉ teˇ mvuhˬ lehˬ nehˉ le. Maˇ ca paˍ ve ngaˬ maˇ paˍ mehˍ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw ve ngaˬ. Leh yonˍ ve tawˇ yaw ve ceh laꞈ shawˍ ceh mehˍ. Awˬ ha hpu g'a leh tawˇ yaw teˇ caꞈ maˇ heˆ mehˍ. Leh chi beuꞈ laiˉ meuˍ k'oˆ yaꞈ ve mehˍ. Tawˇ maˇ yaw k'o awˬ ha hpu maˇ g'a k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ, liꞈ hpu maˇ cawˬ. Tawˇ yaw ve chi hk'aˬ ve le, laꞈ shawˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ ve. Nyi a laˇ sheˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ le awˬ hk'oˆ chehˇ ve k'awꞈ nyi le. 14, tawˇ hkawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Peˍtruˆ k'oˆ chehˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu g'a ve. Oˇ hoˉ, chi hk'aˬ hk'e le. Bon hkawˇ maˍ k'ai ve yoˬ. Maˍ k'ai maˍ k'ai ve hk'aw na ve chaw hk'aˬ hk'e le, bon hkawˇ haꞈ yuˬ ve hk'aˬ hk'e le. Haꞈ yuˬ k'o yonˍ ve cawˬ la ve teˇ pawˆ teˇ yonˍ ve cawˬ la k'o awˬ ha hpu laꞈ sheh shu hk'e le taˍ laˇ. Maˇ kaꞈ maˇ ca taˍ-oˬ nyi. Bon kaꞈ maˇ ca lawˬ sheˍ. Awˬ ha hpu chi yaꞈ la ve yawˇ k'oˆ chehˇ a laˇ ve mehˍ. Chi pa taw aˉ nyi teˇ pawˆ k'oˆ k'ai peuˬ le, awˬ ha hpu g'a maˇ g'a ve oˇ chi yaˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aˇ awˬ yaꞈ chi fuiˍ kaꞈ haˍ jaˇ ve mehˍ. Chi hk'e teˇ nyi shehˆ htaˇ g'a ve oˇ hk'e maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'aw lawˉ hpeuꞈ maˍ ve chi law a taꞈ law laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi sheˍ. Yaꞈ shu le teˇ kaˬ kaˬ k'o bon lawˬ kaꞈ laˬ, teˇ kaˬ k'o bon maˇ lawˬ jehˬ, bon hkawˇ ceh na laˇ kaꞈ awˬ ha hpu chi yaꞈ a laˇ ve, chehˇ a laˇ ve. Chi pa taw awˬ ha hpu kanˉ te ve chi yawˇ a hkawnˍ a loˍ cawˬ ve nehˉ te nyi shehˆ k'oˆ htaˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Chi g'a mawˬ ve le. Nyi a sheˍ, bon hkawˇ na leh kaꞈ teˇ g'aˇ ve 15, 11, ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ maˍ piˇ chehˇ htaˇ kaꞈ, awˉ lawˉ htaˇ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ htawˇ yaꞈ la ve. Chi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw a k'aw lawˉ teˇ mawˬ tcuh yaˇ hui le k'oˆ chehˇ ve, chi buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ hk'a shuˍ g'a ve tehꞈ tcuh yaˇ Peˍtruˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ sheˍ naˇ le biˇ ve nyiˇ maˬ nyi a le. Nyi chaw hk'aw lo k'oˆ ve hk'a biˇ, ka naˉ nyi hk'aw biˇ ve, Awˬ ha hpu laˬ ve chi hk'a biˇ chehˇ ve le. Leh chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ le, pleroo k'oˆ k'o le, chi biˇ ve k'oˆ gaˇ ve, hk'a biˇ biˇ sheˆ ve kaꞈ yehˇ ve le. Nyi a sheˍ, oˇ htaˇ Peˍtruˆ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve laˇ, chehˇ ve laˇ? Cawˬ ve laˇ, chehˇ ve laˇ? Nyiˇ maˬ kaꞈ cawˇ ve le. Yawˇ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ chehˇ ve, yawˇ a ceh hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ k'oˆ a chehˇ laˇ hkawˇ yehˇ ve le. Chi htaꞈ k'oˆ laˇ ve neˉ laiˉ ceuˬ yehˇ g'a ve law. Nyi a chaw hk'aw lo kaꞈ hk'awꞈ teˇ shehˆ hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve Awˬ ha hpu, Awˬ ha hpu kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Nyiˇ maˬ yehˇ leh tawˇ hkawˇ chi le hk'a ve teˇ maˬ tiˉ ve hk'a shuˍ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, hk'a biˇ Suhˍ nyi 55. Oˇ htaˇ Saˍteˍhpanˍ lehˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve chehˇ ve, shu yuˬ htaˇ maˇ heˆ laˇ, shu dawˆ htaˇ haˉ pui baˬ htaˇ Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve. A shu yawˇ to na nyi ngaˬ biˇ a laˇ, biˇ chehˇ laˇ. 11 yawˇ cawˇ. Awˬ lawn k'o, Baˍnaˍbaˆ lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ k'oˆ, yonˍ ve maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ ve. Teˇ g'aˇ le le mehˍ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, na nyi hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Nyi chaw hk'aw lo k'oˆ ve, oˇ htaˇ Pawˇluꞈ tehꞈ k'oˆ ve Sawˉluꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ ve oˇ ve, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ ve. Chi Liꞈ hpu mehˍ. G'aˇ hteꞈ g'aw nyi teˇ pawˆ ceh maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ pawˆ, teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ g'a nyi Awˬ ha hpu teˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ kanˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ve. Chi lehˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo hiˉ yuˬ hk'aˇ leh te k'ai hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hpawˇ nyi sheˍ gawˇ awˬ lawn chi maˇ k'oˆ maˇ maˍ maˇ yaw. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e teꞈ chehˇ ve a shaꞈ g'a le. Awˬ ha hpu maˇ cuˇ leh maˇ shiˍ k'o, nyi a laˇ sheˍ le ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Nyi a sheˍ, Awˬ ha hpu chehˇ laˇ leh te tawˆ la ve awˬ yanˇ nyi laˇ sheˍ laˬ vaꞈ a ciˉ k'oˆ a le leh awˬ hk'aˇ ca g'a tuˬ dawˇ nyi a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve nyiˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chaw hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve Awˬ ha hpu laˬ ve, chi teˇ cawˬ laˬ vaꞈ awˬ lawn mehˍ. Oˇ htaˇ chi hk'e te leh, ceuˇ caˬ chi kaꞈ pehˬ daꞈ ve nyiˇ moˍ mehˍ. Chi hk'e te yuˬ laˬ ve awˬ lawn 154 hk'awꞈ htaˇ ceuˇ caˬ nyiˇ moˍ lonˉ pehˬ daꞈ ve mehˍ. Chi awˬ tcuh yaˇ nyi chehˇ ve chi teˇ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ ceh hk'awꞈ nawˉ htaˇ le hk'e te ponˬ laˬ ve, 154 hk'awꞈ htaˇ nyiˇ moˍ pehˬ daꞈ ve. Chaw teˇ nyiˇ teˇ moˍ k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Orthodox k'oˆ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ. Chaw pawˆ teˇ moˍ k'o caˬ bvuhˇ Catholic, Roman Catholic k'oˆ ve tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ ve k'o g'aˇ hteꞈ k'ai ve neˇ chi hk'e te laˇ ve law nyi teˇ maˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o chaw kaꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ chaw kaꞈ yonˍ maˇ jaˇ leh chi hk'e Roˉmaꞈ hawˉ chehˇ laˇ k'o bon yaˇ maˇ jaˇ ve k'ai laˇ ve nyi. Hk'e k'o chaw pawˆ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ chi teˇ g'aˇ chi a htoꞈ ma hkawˇ yaw le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve. Chaw pawˆ teˇ maˬ htoꞈ ma hkawˇ yaw le, Laˍteˍ hkawˇ yaw ve. Tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chehˇ kaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw k'awꞈ te k'awꞈ te laˇ htaˇ leh hk'aˬ hk'e le maˇ hawˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e te 154 hk'awꞈ htaˇ ceuˇ caˬ awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ te ve yaꞈ nyi nehˉ nyi mawˬ gaˇ leh te laˇ ve ceh mehˍ. K'awꞈ pehˬ daꞈ k'o nyi chaw pawˆ k'o chaw Orthodox k'o, Orthodox k'o aˉ poꞈ naˆ e veuꞈ leh paˇ tcuhˆ chi suh te ve teˇ moˍ mehˍ. Oˇ Russia kaꞈ chi hk'e teˇ moˍ maˇ jaˇ ve yehˬ bon yaˇ teˇ moˍ. Chaw chi teˇ moˍ hk'e a G'uiˬsha kanˉ te paˍ awˬ miˇ awˬ hpawˇ heuˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ caˬ bvuhˇ hk'aˬ hk'e le, Roman Catholic kanˉ te paˍ awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ maˇ hpehꞈ hk'e te ve yawˇ hk'e te peu daꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ hk'e a shu kehˉ kaꞈ a ciˉ g'a kehˬ ve teˇ moˍ mehˍ. Bon yehˬ hk'aw kaꞈ awˬ ha maˇ te tcuh maˇ nehˉ tcuh, chaw pawˆ lehˬ nehˉ hpehꞈ ve te ve yoˬ. Caˬ bvuhˉ teˇ moˍ le. Hk'e k'o nehˉ hk'aw kaꞈ laˬ ve le. Nehˉ cawˬ pawˆ yaꞈ hpawˇ laˬ ve, 151 suhˍ hk'awꞈ htaˇ nehˉ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve teˇ moˍ mehˍ. Protestant cawˬ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, caˬ bvuhˉ chi te maˇ cawˇ te te leh nyi a ceh, yawˇ hui sheh k'ai paˍ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'e le G'uiˬsha hkawˇ shawˍ ve aˬ htoꞈ ma yaw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ yaw ve leh ceˇ cawˬ hk'aw awˬ liˇ teh ve, a hk'e le iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o G'uiˬsha venˇ maˇ gaˬ, chi pawehˇ maˇ caˇ G'uiˬsha venˇ maˇ gaˬ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ gaˇ k'o ngaˬ baiˉ tehꞈ ve cawˬ k'o venˇbaˆ chi ma chi ma awˬ hpfuhˇ hk'e te te leh hk'e te ve teˇ yanˇ gaˬ la ve. Oˇ htaˇ ceuˇ caˬ awˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ uiˍ jaˇ te leh g'aˇ hteꞈ nyiˇ ve le ceuˇ caˬ hk'e te ve leh mawˇ Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ k'o ceuˇ caˬ teˇ te leh hpehˇ k'ai leh maꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ mehˍ. Hk'e te yoˬ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ paˆ k'ai hk'awꞈ nawˉ, nyi teˇ moˍ k'o chaw hk'aw lo tawˆ la ve awˬ moˍ mehˍ, Protestant k'oˆ ve tawˆ la ve yoˬ. Hk'e te tawˆ la ve k'o, 1510 suhˍ hk'awꞈ htaˇ tawˆ la ve nyi laˇ sheˍ. Oˇ htaˇ le nehˉ chaw k'awꞈ tawˆ la ve hk'e te leh awˬ moˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve nyi hk'e le teˇ moˍ nyi, Lutheran k'oˆ ve, Anglican k'o อังกฤษ awˬ moˍ tawˆ la ve yoˬ. Nehˉ teˇ moˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o chaw hk'aw lo Anglican awˬ moˍ tawˆ la ve mehˍ. Hk'a dehꞈ k'o chaw laˬ ve le nyi, Baptist, Anabaptist laˬ ve. Hk'a dehꞈ k'o cawˇ Anglican awˬ moˍ tawˆ la ve อังกฤษ awˬ moˍ. Oˇ ฝรั่งเศส k'o Presbyterian awˬ moˍ oˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi g'a na g'a ve le, chi hk'e te laˇ k'o nyi a sheˍ, ceuˇ caˬ chi hk'e hpehꞈ la ve chi beuꞈ nyi laˇ sheˍ le. Oˇ htaˇ nyi Roman Catholic k'awꞈ pehˬ tawˆ la ve nyi Protestant 1510 suhˍ hk'awꞈ tawˆ la nehˉ awˬ moˍ laiˉ moˍ laˬ ve nyi, nehˉ chaw pawˆ Anglican laˬ leh nyi Baptist kaꞈ laˬ ve yoˬ. Anglican awˬ moˍ tawˆ la ve. Yaꞈ laˇ oˬ Baptist kaꞈ missionary chaw hpawˇ laˬ ve missionary yoˬ. Hk'e Pentecost k'awꞈ kaꞈ le, Pentecost kaꞈ teˇ hk'aˇ laˬ leh nyi, chaw hk'aw lo tawˆ la ve Mennonite moˍ leh Pentecost teˇ hk'aˇ laˬ ve. Hk'e le Presbyterian chaw pawˆ laˬ ve, laiˉ ceuˬ tawˆ la ve. Hk'e k'o nyi a taˍ sheˍ, 2000 hk'awꞈ ve chi vuiˇ jaˇ kaꞈ teˇ hpawˇ dawˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te hpanˍ laˬ ve awˬ ha hpu awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ pa taw maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ pehˬ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˍ. Hk'e k'o nyi a laˇ sheˍ le, awˬ ha hpu hk'awꞈ nawˉ, Peˍteˍhkoˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ chi a lan chi yaˇ k'o nyi ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve ka naˉ uiˍ sheh awˇ ngaˇ te 20 gaˬ ve chi aꞈ ca nyi htaˇ, oˇ g'aˇ hteꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ taˍ leh Saˍmaˍriˆ te leh le Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ ve awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aˇ teˇ nyiˇ maˬ nyi leh nyi yuˬ a le. Hk'e te leh chaw hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ ha hpu kanˉ te ve maˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e g'a ve teˇ chi oˇ ve le teˇ geh nyi. Peˍteˍhkoˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'o nyi a taˍ sheˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ taˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ Saˍmaˍriˆ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'ai ve le, g'aˇ hteꞈ maˇ la ve k'oˆ gaˇ ve, leh teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ k'ai ve chi aꞈ le. Awˬ ha chi aꞈ nyi leh nyi laˇ sheˍ. Caˇ Pawˇluꞈ te laˇ ve chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ shu le yawˇ awˬ lawn hteˇ lehˬ k'oˆ k'o le, ha lehˬ bon hkawˇ te leh awˬ leh meuˇ htaˇ choˬ kaꞈ chehˇ a ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ ha hpu g'a ve awˬ hk'aˇ awˬ yaꞈ hpehꞈ la ve teˇ geh nyi a mehˍ. Chi a lehˬ hk'aw k'awꞈ zuhꞈ hpfuhˇ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a. Nyi a laˇ sheˍ, oˇ kaˬ lo awˬ ha hpu g'a ve chi laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve mehˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw hpehꞈ la ve teˇ nyiˇ hk'aw hpehꞈ la htaˇ yawˇ law nyi leh tawˇ hkawˇ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ ve leh law nyi leh hpehꞈ la ve, awˬ ha hpu g'a ve. Awˬ ha hpu laˬ teˇ nyi htaˇ hk'aˬ le mvuhˇ haw kaꞈ cawˬ ve, aˬ miˍ kaꞈ g'a mawˬ ve, leh hk'a biˇ chehˇ laˇ ve k'o tawˇ kaꞈ yaw tawˆ la ve, ka naˉ uiˍ teˇ nyiˇ hk'awꞈ nyi k'o chi g'a mawˬ ve mehˍ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ moˍ nyi laˇ sheˍ, awˬ ha hpu g'a ve teˇ moˍ le Saˍmaˍriˆ chaw. Oˇ kaˬ lo hk'e Hpiˇliˇpuˆ bon maˍ ve htaꞈ na ve hk'aw lo maˇ heˆ laˇ. Hk'e te na na leh hk'aˬ hk'e te le, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve, nawˬ bon maˍ leh htaꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh le iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, bon lawˬ leh awˬ ha hpu g'a ve maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Yaꞈ shu ve tcuh yaˇ hui iˉ kaˆ tuˬ laˇ. Teˇ ve iˉ kaˆ tuˬ laˇ. Iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ hehˉ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh kaꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ k'oˆ le, ceh ve iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ moˍ le, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu chi k'awꞈ law maw jaˇ nyi laiˉ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ g'a ve maˇ heˆ laˇ. Leh awˬ ha hpu laˬ kaꞈ awˬ iˉ hoꞈ ha mawˬ ve. Leh naˍ baˆ nyiˇ teˇ moˍ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o awˬ ha hpu g'a ve chi Saˍmaˍriˆ chaw, chi Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ mehˍ, Saˍmaˍriˆ chaw awˬ baˬ hpawˇ k'ai ve le. Nyi bon hkawˇ na na hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hk'awꞈ nawˉ bon lawˬ leh awˬ ha hpu g'a ve. Hk'a dehꞈ nyi a mehˍ, chi awˬ hk'aˇ chi maˇ shuˍ daꞈ law. Teˇ nyiˇ shehˆ awˇ hk'e maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ shu teˇ caꞈ chi teˇ caꞈ k'awꞈ tawˆ la ve. Leh naˍ baˆ chi k'awꞈ ca nyi k'o k'oˆ laˇ ve le, Hpiˇliˇpuˆ htawˇ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo k'ai leh yawˇ hui htaꞈ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ yawˇ maˍ ve htaꞈ g'a kaˇ leh yawˇ hui ve te ve awˬ heˆ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ chaꞈ chiˆ geh ve chaw maˇ maˇ awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hpaˍ bvuhˬ chaweh kuˬ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw, hkui luˬ ve chaw maˇ k'oˆ le, yawˇ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ gu na-e piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, venˇ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ maˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ bon hkawˇ a le. Siˉmonˍ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ te ve chaw caˇ maˇ laˇ, faˍ te ve teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ heˆ laˇ. Aˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te nyi k'ai ve hk'aw lo chaw chi meuˇ hk'aˬ hk'e le nyi, chaw oˇ ve lehˬ le, maw chaweh faˍ te maˍ leh yawˇ hui htaꞈ anˇ tuˬ awˬ lawn te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ka naˉ 12, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ha lehˬ, awˬ ha k'oˆ a le, awˬ ha ve bon hkawˇ awˬ lawn Hpiˇliˇpuˆ maˍ ve htaꞈ yawˇ hui yonˍ leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laiˉ ceuˬ te tawˆ la ve cawˬ hk'aw lo le, awˬ ha hpu kaꞈ k'awꞈ g'a ve htaꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi ve k'o, awˬ yaˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ ve yaꞈ shu, a k'aw lawˉ te moˍ aꞈ kehˉ ciˉ peu daꞈ ve 15 k'oˆ ve le. Yawˇ heuˆ maˬ oˇ kaˬ lo gaˬ la htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu g'a tuˬ yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ ve maˇ g'a sheˍ teˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ na leh bon hkawˇ haꞈ yuˬ le kaˆ hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ g'a tuˬ bon lawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ yaꞈ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'o laꞈ la jaˇ maˇ heˆ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ Saˍmaˍriˆ maˇ teꞈ. Yawˇ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve ceh tiˉ sheˍ. Oˇ htaˇ tcuh yaˇ hui nyiˇ g'aˇ yawˇ hui awˬ hk'aw lo laꞈ sheh taˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a ve. Chi hk'e te cawˇ laˇ ngaˬ hui kaꞈ, iˉ kaˆ tuˬ laˬ ve awˬ tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ jaw jaw ve awˬ g'a maˇ g'a maˇ sheˍ leh laꞈ sheh taˍ cawˇ laˇ. Naˍ baˬ shehˆ teˇ moˍ nyi laˇ sheˍ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ awˬ ha hpu yaꞈ la ve g'a ve teˇ moˍ le. Naˍ baˬ shehˆ teˇ moˍ hk'e awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi k'ai k'o g'a mawˬ ve, yaꞈ shu ve na le. G'uˇ suhˍ k'ai ve le. Chi Hpiˇliˇpuˆ ve naˍ baˬ shehˆ teˇ moˍ k'o, chi teˇ g'aˇ nyi le. Chi teˇ g'aˇ Kawˍneˍliˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ oˇ ve Roˉmaꞈ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hk'e le le. Yawˇ htawˇ kaꞈ chi nyi awˬ baˬ hpawˇ chaw hpehꞈ ve, ka naˉ uiˍ 10 awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˍ. Kawˍneˍliˆ k'oˆ ve le. Leh yehˬ k'a Peˍtruˆ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha tcuh piˇ ve laˇ k'ai. Teˇ g'aˇ hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ hk'awꞈ nawˉ bon maˍ ve yoˬ. Bon maˍ k'ai ve hk'aˬ hk'e le, le na ve chaw awˬ ha hpu g'a ve, bon hkawˇ na k'ai htaˇ, laꞈ sheh kaꞈ maˇ ca teh, bon kaꞈ maˇ ca lawˬ mehˍ. Nyi maˇ shuˍ daꞈ, teˇ nyi shehˆ yaꞈ chi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ, awˬ ha hpu g'a ve chi teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve. Leh oˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, iˉ kaˆ maˇ tuˬ tuˬ ve kaꞈ awˬ ha hpu g'a ve, maˇ ca tuˬ taˍ ve yaꞈ shu Yeˍsuˆ awˬ meh kaꞈ cuˇ leh tuˬ teˇ moˍ maˇ laˇ, Saˍmaˍriˆ chaw k'o maˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw k'o lo lehˬ maˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ teˇ awˬ ha hpu g'a ve. Hk'e k'o awˬ yaˍ suˍ k'oˆ ve le, วิธี taˇ ca k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ awˬ hk'aˇ. Awˬ yaˍ awˬ hk'aˇ teˇ nyi shehˆ awˇ chi hk'e hk'e g'a ve, oˇ hk'e maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ chaw k'o lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve sheˍ, maˇ ca ca taˇ-oˬ. A k'aw lawˉ teˇ moˍ hk'e le maˇ heˆ, naˍ baˬ nyiˇ teˇ moˍ kaꞈ, naˍ baˬ shehˆ teˇ moˍ kaꞈ Yeˍsuˆ hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'o yonˍ k'o teˇ teˇ nyi awˬ ha hpu g'a ve law. Iˉ kaˆ tuˬ maˇ tuˬ ve laꞈ sheh taˍ maˇ taˍ bon lawˬ ve maˇ ca te taˇ-oˬ ve mehˍ teˇ teˇ nyi. Hk'e g'a mawˬ le chaw yaꞈ le. Chi htaꞈ teˇ geh g'aw nyi laˇ sheˍ le Liꞈ hpu. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Peˍtruˆ k'oˆ chehˇ htaˇ, yawˇ bon maˍ htaˇ laiˉ ceuˬ ve leh ngaˬ chi sehˉ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la ve. Ngaˬ hui bon kaꞈ lawˬ jaˇ-oˬ, iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ jaˇ-oˬ, bon hkawˇ kaꞈ na jaˇ-oˬ, awˬ ha hpu chehˇ-oˬ laˇ yaꞈ nyi a? Chehˇ-oˬ laˇ? Awˬ ha hpu chehˇ-oˬ hk'aˬ hk'e g'a te tawˆ la cawˇ leh awˬ hoꞈ ha kaꞈ g'uˇ suhˍ nyi laˇ sheˍ le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, Peˍtruˆ geh laˬ ve Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a jaˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ na maˇ g'uˇ suhˍ htaˇ k'o le, chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ nyi leh g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ ve g'uˇ suhˍ k'ai le. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve yoˬ. Chi tawˇ kaꞈ yaw ve mehˍ. Teˇ kaˬ le le awˬ ha hpu laˬ laˇ k'o, tawˇ yaw ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ kaˬ k'o yaw ve k'oˆ leh bvuhꞈ mawˬ cawˬ k'o lo le. Chi pa taw Liꞈ hpu hteˇ yehˇ k'o naˉ, yaꞈ shu awˬ hk'aw lo teˇ meuˬ Peˍtruˆ chaˇ lehˬ hk'e le yaw ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw maˇ yaw kaꞈ awˬ nu tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw k'o lo k'awꞈ yaw ve a le. Ka naˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo, Oˇ htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve chaw chi teˇ hpaˍ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ maˇ g'a tuˬ piˇ sheˍ. Tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve a shu cawˬ le nyi, Awˬ ha hpu g'a-oˬ, hk'e iˉ kaˆ hk'awꞈ nawˉ tuˬ ve yaꞈ. Yaꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ mawˬ Saˍmaˍriˆ k'o iˉ kaˆ tuˬ lawˬ ve maˇ g'a sheˍ, maˇ heˆ laˇ. Chi teˇ mawˬ k'o maˇ tuˬ kaꞈ g'a-oˬ. Hk'e k'o teˇ nyi shehˆ chi aˬ htoꞈ ma yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Iˉ kaˆ tuˬ hk'awꞈ nawˉ Awˬ ha hpu g'a ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, iˉ kaˆ maˇ tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu g'a ve laˇ. Chi nyiˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve le. Chi hk'e te laˇ k'o, nehˉ g'a sheˍ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve chi taˆ taˆ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te maˍ chehˇ ve le. Oˇ ve aꞈ yuˬ leh nehˉ te nyi shehˆ nehˉ awˬ hk'aˇ hk'e te ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ g'a mawˬ leh shiˍ ve lehˬ, Awˬ ha hpu g'a maˇ g'a ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chi teˇ maˬ naˍ baꞈ teˇ ceuˬ mehˍ. Leh awˬ hk'awꞈ nawˉ te ve iˉ kaˆ tuˬ ve, bon lawˬ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ taˍ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui geh a ciˉ maw chaw-e chehˇ taˉ tuˬ yawˇ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chi pa taw baˆtiˆsaˬ piˇ ve yehˬ k'a kaꞈ le hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ ve Awˬ ha hpu g'a ve Naˍ baꞈ shehˆ teˇ moˍ k'awꞈ nyi a shaꞈ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai ve hk'aw lo naˍ baꞈ oˇ teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la law shu le. Yaꞈ shu awˬ hk'aw lo teˇ moˍ tcuh yaˇ hui, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ hk'aw chehˇ ve naˍ baꞈ teˇ moˍ Saˍmaˍriˆ chaw, naˍ baꞈ shehˆ teˇ moˍ chaw Kawˇrenˍniˆ leh naˍ baꞈ awˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ chi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ Awˬ ha hpu g'a ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi lehˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai htaˇ g'a mawˬ hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ sheˍ law. Hk'e puiˉ hk'aw k'ai leh chehˇ maw jaˇ leh maˇ shiˍ ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve g'a le. Chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yonˍ leh iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ peuˬ ve Yoˇhanˬ ve awˬ hk'aˇ te leh le. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu maˇ g'a sheˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ ve hk'awꞈ nawˉ Awˬ ha hpu g'a ve leh tawˇ hkawˇ kaꞈ yaw ve yawˇ hui laiˉ ceuˬ tawˇ hkawˇ yaw leh chiˇ mvuh k'oˆ a ve le. K'o kaꞈ nyi k'o teˇ geh nyi laˇ sheˍ. 19 ka naˉ teˇ teˇ g'aw laˇ sheˍ. Aˍpawˇloꞈ lehˬ Kawˇrenˍhtuˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, Pawˇluꞈ awˬ na hpawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai leh, Eˇfeˇsuꞈ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ jaw tehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ, maˇ shiˍ nawˉ sheˍ le. Vuiˇ jaˇ leh naˍ maˇ shiˍ, maˇ kaˇ jaw sheˍ, maˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw. Hk'e te leh, Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve cawˬ ve tawˇ hkawˇ nyi a laˇ sheˍ le. Teˇ hkui chaw kaꞈ tawˆ la cawˇ ve Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e te venˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve htaꞈ tehꞈ na nyi htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ htaꞈ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve venˇ baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ piˇ leh, yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'a yonˍ tuˬ chaw chi ma ve htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ gu chi a shu yuˬ tuˬ naˉ, a shu yuˬ tuˬ naˉ, hk'awꞈ nawˉ laˬ ve teˇ g'aˇ shuˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon gu ve, nyi ma gu, kanˉ hk'aˇ gu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ k'oˆ leh, yawˇ hui oˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a yuˬ sheˍ law. Chi pa taw k'awꞈ k'oˆ piˇ ve chaw oˇ htaꞈ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ k'oˆ ve leh baˆtiˆsaˬ te ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon, oˇ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ ve hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve awˬ hpu yawˇ hk'oˆ yaꞈ la ve leh, tawˇ kaˬ laiˉ ceuˬ yaw leh chiˇ mvuh ve. Chi a nyi k'o nyi a ceh maˇ ca shuˍ taˉ-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyi a ceh oˇ ve teˇ hpaˍ le, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ yawˇ hui le baˆtiˆsaˬ g'a ve htaꞈ k'oˆ a ve, chi g'a nyi htaˇ nyi sheˍ. Laiˉ moˍ cawˬ ve baˆtiˆsaˬ g'a ve, Awˬ ha hpu hk'aw lo Awˬ ha hpu g'a ve le, chi kaꞈ liꞈ chi yaˇ lehˬ hk'aw chi a nyi k'o, peu daꞈ kaꞈ peu daꞈ ve mehˍ. Chi a nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a dawˇ nyi cawˇ le, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyiˇ shehˆ te leh Awˬ ha hpu g'a maˇ g'a ve shawˍ la ve mehˍ. Laiˉ g'a k'o awˇ ceuˬ chi awˇ hk'aˇ chi pawˇ a laˇ sheˍ te ve mehˍ. Hk'e k'oˆ ve cawˬ ve chi na ve ceh te mehˍ, taˇ yonˍ sheˍ mehˍ. Awˬ ha hpu g'a gaˇ k'o teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve, co ha g'a paw la ve, nyiˇ, iˉ kaˆ g'a tuˬ ve, shehˆ, saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ chehˇ leh saˍ laꞈ laꞈ sheh chi leh bon g'a lawˬ ve awˬ ha hpu haꞈ yuˬ ve k'awꞈ g'a te ve, awˇ, g'a maˇ g'a ve k'awꞈ te tehˆ ve hk'aˬ hk'e le, tawˇ g'a yaw ve. Chi awˇ ceuˬ pawˆ laˇ k'o hk'e cawˬ mehˍ laˇ. Awˇ ceuˬ pawˆ la hk'e awˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Awˇ yaꞈ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ cawˬ, Saˍmaˍriˆ kaꞈ cawˬ, Kawˇrenˍniˆ kaꞈ cawˬ leh, Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi kaꞈ te laˇ k'o, awˇ ceuˬ hk'e hk'aˬ hk'e te g'a te le. G'a gaˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve teˇ, Yeˍsuˆ g'a yuˬ ve, nyiˇ, baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ yuˬ ve, shehˆ hk'aˬ hk'e le, saˍ laꞈ lonˉ maˇ k'oˆ tcuh yaˇ hui laꞈ sheh g'a taˍ leh bon g'a lawˬ chi a piˇ ve, awˇ, g'a maˇ g'a ve hk'aˬ hk'e le, tawˇ g'a yaw tawˆ la ve. Cawˇ laˇ chi hk'e te ve, cawˇ laˇ. Laiˉ moˍ hk'e te chehˇ mawˬ. Hk'e te leh neˉ hk'e iˉ kaˆ tuˬ moˍ yaˇ chaw teˇ g'aˇ law k'o, yaꞈ teˇ pawˆ hk'e oˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te ve moˍ k'o k'ai la k'o, awˬ hpu g'a laˇ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ piˇ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ. Hk'e te nawˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la, iˉ kaˆ tuˬ maˇ heˆ laˇ, Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ maˇ hkanˍ yuˬ k'oˆ ve, laꞈ sheh taˍ ve 15 naˍ hti peuˬ kaꞈ, k'ai tawˇ maˇ yaw sheˍ. Saˍ laꞈ bon lawˬ paˍ k'o, a maˇ g'a sheˍ ve g'aˇ hteꞈ lawˬ ve te ve naˉ, yaˇ chaw ma chi hkanˍ maˇ g'aˇ ve leh yaˇ chaw hkawˇ yaw leh teˇ nyi cawˇ deˇ piˇ ve law k'o yaꞈ, po htoˇ chaiˇ shaˍ la k'o, Haˍleˍluˍyaˍ, awˬ ha hpu g'a k'oˆ ve ce. Yehˬ hk'e te chehˇ ve cawˬ ve awˬ bon mehˍ. Chi beuꞈ maˇ awˬ ve yehˬ hk'e te ve laiˉ moˍ awˬ ha hpu g'a maˇ g'a hk'e te ve yoˬ. Nyi chi hk'e maˇ heˆ mehˍ, hk'ai na mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ k'o, g'a shiˍ ve awˬ ha hpu shiˍ sheh k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ g'a, awˬ ha hpu kaꞈ g'a ve, leh awˬ ha hpu hk'aw lo baˆtiˆsaˬ kaꞈ g'a-oˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ maˇ biˇ ve chi hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ g'a shaꞈ teꞈ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'aꞈ yuˬ leh yawˇ hkawˇ na yuˬ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve chi awˬ ha hpu ngaˬ sheh k'ai ve, yawˇ a hkawnˍ g'aˇ hteꞈ piˇ leh, yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ maˇ laꞈ biˇ la tuˬ oˇ teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Teˇ nyi shehˆ awˇ ngaˇ oˇ teˇ maˬ nyi maˇ te mehˍ. Hk'ai na mehˍ. Laiˉ moˍ te chehˇ, yaꞈ hk'aˇ nyi hk'e maˇ te k'oˆ laˇ ve le, iˉ kaˆ tuˬ moˍ ve hk'ai na g'a mehˍ. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'o g'a-oˬ ve teˇ teˇ leh chi beuꞈ a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e le, awˬ ha hpu sheh k'ai ve a shaꞈ g'a mawˬ piˇ ve tehꞈ hk'e te yuˬ ve mehˍ. Lehˬ nehˉ k'awꞈ yuˬ ve chi Yeˍsuˆ teˇ nyi shehˆ chi hk'aˬ le, teˇ Yeˍsuˆ yuˬ ve, nyiˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, shehˆ laꞈ sheh taˍ ve, awˇ tawˇ g'a yaw ve, tawˇ g'a yaw ve chaw g'a maˇ g'a ve maˇ tehˆ mehˍ nehˉ. Aˬ htoꞈ ma tehˆ le, g'a maˇ g'a ve awˬ ha hpu chaw, awˬ ha hpu laꞈ shawˍ tawˇ yaw ve chaw, chi pa taw teˇ g'aˇ le le laꞈ shawˍ teˇ maˬ g'a tuˬ laˇ. Maˇ yaw. Teˇ g'aˇ g'aˇ yaw tuˬ yoˬ, teˇ g'aˇ maˇ yaw. Yaꞈ hk'aˇ, yaw maˇ yaw oˇ ve chi awˬ ha hpu g'a maˇ g'a nehˉ hk'e maˇ shawˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ laiˉ moˍ iˉ kaˆ maˇ tuˬ moˍ chi hk'e te ve mehˍ. Maˇ yaw k'o maˇ g'a ve shawˍ ve mehˍ. Maˇ yaw k'o baˆtiˆsaˬ awˬ ha hpu kaꞈ maˇ g'a sheˍ ve shawˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nehˉ liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'o hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ teˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ chi awˬ lawn g'a na g'a ve mehˍ, viˉ teˇ hpaˍ le, liꞈ hpu ceh caˇ hpeuꞈ nyi k'o lehˬ, baˆtiˆsaˬ g'a ve maˇ k'oˆ, awˬ ha hpu g'a ve chi awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ hk'aw lo te maˍ laˇ ve ca nyi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui g'a na g'a leh chi awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o hpiˉ fehꞈ k'ai laˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui na nyi maˇ k'oˆ, k'awꞈ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ yehˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, nehˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ pehˬ jaˇ chi beuꞈ le. Leh chi maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, ceuˇ caˬ awˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˬ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ lawn chi htaꞈ na g'a piˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a mehˍ. Laiˉ moˍ te chehˇ ve awˬ ha hpu g'a gaˇ k'o, teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve, nyiˇ baˆtiˆsaˬ g'a yuˬ ve, shehˆ saˍ laꞈ lonˉ laꞈ sheh g'a taˍ ve, awˇ g'a maˇ g'a awˬ hiˆ chi tawˇ hkawˇ yaw ve hk'e te shawˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ chi hk'e maˇ shawˍ mehˍ. Nehˉ liꞈ hpu hteˇ yaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'o teˇ pawˆ teˇ awˬ ha hpu kaꞈ nehˉ maˇ heˆ leh, awˬ ha hpu hk'aw lo baˆtiˆsaˬ kaꞈ g'a, htaiˍ hk'awꞈ g'a kaꞈ g'a, awˬ ha hpu kaꞈ g'a ve, leh awˬ ha hpu chehˇ tcuh ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ biˇ la tuˬ chi teˇ maˬ nehˉ cuˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Biˇ la leh yawˇ hk'a biˇ chehˇ leh yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la tuˬ leh nehˉ k'awꞈ yuˬ ve tawˇ hkawˇ yaw ve chi teˇ g'aˇ le le yaw tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ yaw ve chi awˬ ha hpu laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ yaw, teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ yaw tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ chi na g'a piˇ sheˍ.